Pini jasemet nanglitum along neli kelang damji pu alam ke lahenlo. Arnam alam pen itum ning chepathe seroi nang pusi neli vanthulo, penang ajir dingklui pen aphi. Lasi pini nangtum along neli kevan ke lahenlo, godly family pusi pulo, mate Arnam aphan kaphere ahemtun, Arnam ahukum ateng pen kedo kethak ahemtun, labangso alamsi pini nanglitum along neli vanlo. Hemtun Bible along ilitum aphan jasemet hemtun aphan ardi pi-o asonsi ilitum theklong. Pi apot ma hemtun pen ajoksi Arnam aning kehang. Pi apotsi pini aning kopisi kehang ma, Arnam kopisi aning kehang ma hemtun pen ajok. Lapen Arnam kopi athesi hemtun pinchonglo ma. Ili jasemet kematha ke pinso inut arloso aning doklo, alangtum lahin aning, lahin lahin aning kachedok pen apotsi isi ahemtun manlo. Mate arloso lapen pinso 50-50 a kachedon pensi latum ke isi ahemtun manlo pusi ilitum kachematha. Sitame jasemet Bible pen ilitum aphan kipu ke la kali. Hemtun ke inut apinso lapen inut arloso kapachor parup mate alangtum isivet keman ke, lake itum aning kehang kali, bonta Arnam aning kehang kepapleng. Lapen Arnam jok sitame hemtun aphan, ili monit atum aphan banghini isipet man nangji pusi itum Genesis along itum theklongvetlo. Monit inutpet kedo kememe pu lahai alam do. Lasi kopi athesi itum hemtun Bible along ilitum aphan kipu do ma, labangso alam itum chini nangji. Lapen pini labangso pirthe along lason amonit atum ta do je pachor parup ke lake meme, kangthirthe pu lason kachethan adam atum ta do. Neli inut amonit pen chetonglo, inut sadhu amonit pen neli chetonglo, lasi alangphan neli karju adu, nang piso osomar kosonlo konatlo kedo pu kipu adu, alangli pulo kali neke piso en-e, मैं शादीशुदा नहीं हूँ, alang lasonsi pulo. Lapen ne arjulo kiu pulo, शादीशुदा जीवन एक अपवित्र जीवन है pusi pulo. Mane pachor parup ahemtun ke lake isi kangthirthe pusi al kisuman atum kematha dam do. Lake alang kematha tahai mene don atum. Bonsitame Bible along ilitum langdamte theklongji, Arnam jasemet aning hang ma hanghe ma pulo tangte. Pi apot ma nangli Genesis alo angdengpi isi pen jongsi nangli langdam pulote ladak theklongji. Arnam kechengsi kapinchong ason pen, pinchongdet pen Arnam purthulo, lake mesen, that is good pusi pu. Lapen ako next arni Arnam ison hormu pinchonglo, di ok pinchonglo, marat mareng api pinchonglo, lang arlo kedo api pinchonglo, jason kepinchong tin ta Arnam pisi pulo, good, good, good pusi Arnam puponbom di. Sitame kejutsi arni, hopta angbong kejutsi arni Arnam monit pinchongdet pen aphi Arnam pisi pulo, good pusi pu ma kali. Arnam pulo, that is not good pusi pu. Or it is not good, a man should be live alone pusi pu. Monit inutpet kereng ke meme pusi pu. Lasi aber an jongsi ilitum puridamte theklongji hadak, I will make him a helper suitable for him pusi pu. Ne alangliphan inut kerap abangpi pinchongji, lapen lake alang pen chelon jotji pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, Arnam aning kehang ke hemtun langvek nangji. Mate pachor parupvek nangji pusi pulo. Sitame pini arni kapachor parup ahemtun along Arnam aphan kapherere, lapen Arnam ahukum pen kedode lason ahemtun do-o apotsi pini arni Arnam alam pen mate Bible pen itum aphan koson ahemtun kedosi keme ma, lapen Arnam aning kehang kopi ma hemtun aputhak labangso alam le vangnon itum langsinang. Lasi jasemet nangliphan neli kepon ke lahenlo. Hemtun pu alam ke Arnam ha kechengsi pen Adam pen Arnam hemtun pinchonglo, lapen aphisi pijo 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 pen Arnam ke hemtun phanloksi Arnam kam klemlo. Sitame ahemtun tinsi Soitan katengkheng ili theklong. Pini arni an sitame kelangdam ajir pading un-e dat nang. Pini arni an sitame itum langdam pulote theklongji, hemtun alongsi jasemet Soitan kam keklem do. Penangso angbong aning isipet pavedetji, penangso angbong lahin lahin ning kethe ave, suspect dokokpo, anke inut anut kaprek kaprek aphan lason lamki pene kaprek kaprek lason kedo pen ajok hemtun angbong ning kangsam kave, penangso chingki ke chethanthe, jo lason dokok titi. Lake kopi athema pulote Soitan kam klemlo. Lasi labangso soitan kam keklem along jongsi ilitum chepajok pamera Arnam aphan kephere hemtun lang nangji le pute, kosonsi itum dothak nangji, labangso alamsi pini nangtum aphan kevan. Lasi neli athipi kevan ta lahenlo je, godly family pu. Mate Arnam ahukum ateng pen kedo kethak ahemtun. Mate Arnam aphan kaphere ahemtun pusi pulo. Lasi neli nanglitum aphan Bible apot ke-en nam ke lahenlo. Malaki along angdengpi 2, angdengso 15 alongsi neli vanlo, nanglitum aphan neli porhi pidet lang. Nangtum ta, nangtum Bible dote neli along nangpudun tame. Malaki along angdengpi 15, 2, angdengso abangsi 15. Inutpet a-Arnam le kapinchongpet lapen karjong achethe ephan eperenglo kalima? Lapen alangli kopisi ninghanglo ma, ahokpet Arnam asomar? Lasi nanglitum amethang aphan le chematha repnon. Lapen baduta riso ahut pen apara kedolang apiso aphan kekroi chepavedet rinon. Lasi hastro along itum aphan kipu. Dak itum langdamte hemtun Arnam kopisi kepinchong ma, labangso alam itum aphan theklong. Jadi ladak laso apotsi nangtum aphan isipet Arnam le kapinchongpet lapen halabangso akarjong nangtum aphan nangkethak kalima pusi pu. Penanso ke a-ok isi natvetlo don atum. Nangli matha rinon, itum ke belek belek lo puke. Lasi dak Bible along ta lasonsi pulo. Lapen isinat akarjong achethe le alangtum aphan ne kethap kalima pusi pu. Ta dak itum Arleng Bible along langdamte la-an clear ui sonsi do, pi apot ma, dak lasonsi dolo jo. Dak question mark do, longthom question mark do. Kopi athe si Arnam hemtun kepinchong ma pulo isi ke. Lapen la-anchot ta kali, lapen alangli kopisi aning hanglo ma. Pini arni hemtun itum kedo hedi, itum family hai. Why we become family? What is the reason behind having a family? Arnam aning kehang kopilo isi hemtun along halabangso. Lasi dak Arnam aning kehang itum aphan dak paklang daklo. Lapen alangli kopisi aning hanglo ma pusi pu. Kopi athe si Arnam hemtun pinchonglo. Lapen labangso hemtun kosonsi keman nangji ma pusi aning hanglo ma pu ke daksi do. Lasi nanglitum amethang, lasonsi pulo, ahokpet Arnam asomar pusi pu. Arnam pini hemtun kepinchong ke pi apot ma, ahokpet alangliphan kaphere asomar keman thekji aphan pusi dak pulo. Lapen ladak Arleng alam pen itum langdam pulote ahokpet asomar pusi pulo. Monsi dame dak Assamese alam pen clear pik neli Assamese alam pen nangtum aphan nangpuri pidetji. যিহোৱাই জানো স্বামী আৰু ভাৰ্যাক নিজৰ আত্মাৰ এক অংশৰে এক কৰা নাইনে pusi pu. শৰীৰ আৰু আত্মাত তেওঁলোক তেওঁৰেই। Karjong lapen achethe ta alanglitum banghini ta alangli apharman, Arnam apharman pusi pu, Arnam ahormu pusi pu. Nanglitum matha rinon, netum penanso lo, netum hem isi lo, netum ning hangling si klempo, dothakpo pu alam kali. Bonsitame la hini ta Arnam si ahemphu. Lapen itum ke Arnam ahormu tang. Arnam aning hangling si itum aphan bilongji. Laso alam abang si dak tokdaklo itum aphan. Lapen la-anchot ta kali. Di, dak lasonsi pulo, শৰীৰ আৰু আত্মাত তেওঁলোক তেওঁৰে, তেওঁ তেওঁলোকক কিয় এক কৰিলে? Kopi athe si inut arloso lapen inut apinso banghini aphan isinat pi apotsi kapeman ma pusi pu. কিয় তেওঁ তেওঁলোকক এক কৰিলে pusi pu di. Kopi athe si isipet kemanlo, kepaman ma pulo tangte main akaron ke lahenlo je. Nanglitum ladak langtha, কাৰণ তেওঁ তেওঁলোকৰ দ্বাৰাই ঈশ্বৰ ভক্ত বংশ পাবলৈ আশা কৰিছিল। Godly generation pusi pulo English pen ke. Godly generation. Mane Arnam aphan kaphere apoton kemanji aphansi Arnam hemtun ingvailo pusi pulo. Ladak itum Arleng alam pen abang la-an tokdak kalidet pen apotsi neli kaprek a-translation ta neli nanglitum aphan paklang pondetlo. Pi apot ma, কাৰণ তেওঁ তেওঁলোকৰ দ্বাৰাই, তেওঁলোকৰ দ্বাৰাই, mane alangtum pen, labangso pini penanso hemtun, nangli lapen neli ahemtun, nangli lapen neli hemtun pen ajok Arnam jasemet itum aphan aning kehang kopima pulo tangte, alangliphan kaphere ahemtun, mate a-ove, a-ove apoton, asomar, asomar, lason kemanji aphansi Arnam aning hang. Korte lapen ingjir atum. Lasi dak Bible along puthu daklo je, গতিকে তোমালোকে নিজৰ নিজৰ আত্মাৰ বিষয়ে সাৱধান হোৱা, nanglitum karjong aphan cherinon. Jongsi hemtun Arnam aning kehang ason ahemtun man pipe pulote, nangli jonghe Bible langoi, nangli jonghe girja dunnon, nangli jonghe le dan pinon. Bonsitame penanso angbong jongsi kachinghon ave, lapen ning kangsam ave te, labangso hemtun aphan ke Arnam pisi pulo, beware pusi pulo, habodhan pusi pulo, chirinon pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, pini nanglitum aphan Assamese alam neli kevandet ke lahenlo de, dak ilitum langdamte theklongji, artho rot kut pensi dak ilitum aphan nangketok pilo. Lasi, di, nangtum riso ako pen kedolang nangchor pen. Pilo, dak kosonsi pulo, akekroi chepavedet rinon pusi pu. Pini arni ilitum theklong. Riso ako pen itum kachelang ahemtun, mate penanso ekai dotik ke Arnam itum aphan kithi pen pachekak ketik ke ilitum la isinat mansi do nangji don atum. Bonsitame pini arni ilitum langdam pulo tangte Christian ahemtun pupelo lapen Hindu ahemtun pupelo, mate ajat neli hem monit atum aphansi, neli kadokave aphansi labangso alam vanlo. Labangso alam Arnam aphan kaphere kave ahemtun pen ajoksi pini arni hem chipri phun osomar atum along, penanso along kaprek kaprek lason kedo itum theklong. Pi apot ma pulo tangte Arnam aphan kaphere kalidet pen apotsi. Lasi korte lapen ingjir atum, nanglitum aphan neli kevan ta lahenlo. Dak Kolosa along angdengpi kethom 18 lapen 19 along itum penanso aphan Arnam kopisi kepu ma, labangso alam ilitum langdam lonang. Wife, submit to your husband pusi pulo. Lapen ako pinso aphan pisi pulo, husband, love your wife pusi pulo. Submit and love is quite different. Di, submit puke lake pilo ma pulo tangte kachehodai. Kachehodai puke pilo, surrender. Kachepidet aphan. Pini arni itum kachinghon chor atum itum aphan, amethang ahem arit, amethang api apo, lapen amethang adon rap, amethang alamki, akur jutang che-osi pini arni nangli lapen neli along kevang ke lake, laphan ke kachehodai pusi pulo. Alangtum chehodaidet khangjanglo itum aphan. Lapuson akachehodai along nangli lapen neli akanghon koson nangji, lasi pulo, husband, love your wife pusi pulo. Chinghonnon. Sitame koson akachinghonsi nangli chinghon nangji don atum, labang ilitum chini nangji. Nangli generally akachinghon ason, an pichot, ok pichot, piri pichot, akenang ason pichot pute labangso kanghonsi ilitum achor atum kiri ma, la kali don atum. Jasemet ke Kolosa kanghonsi alanglitum kachiri ma pulo tangte, nangli matha pamenon. Nangli apor kachipi, alangliphan nangli kachipidet, hala alang kachipidet asonthotsi, ajat apor sitame kanghon pen nangli kedo nangji, lahenlo kenangsot. Ok an kedo, tangka poisa kedo, hala ke kali don atum. Bonsitame an esanvet kecho ahemtun sitame penanso jongsi ning isipet, lahin lahin kachinghon seroi, lahin lahin kachediya seroi, kanghon seroi, lapen kachingtung seroi, kachar-i seroi, halason pen kedo ahemtun pulo tangte, lake Arnam aphan kaphere ahemtunlo don atum. Nangli nangli hem asor aphan putha. Nangli kam damji. Narlo sini nangli kam damji. Arni kangsam nangli vangji. Nangli chiputha. Arnisi nangketheklongle anta, ningkan mate achiklo ketheklongle asonlo, lasi koson kopi, nang mesen ma, nang okpran mesen ma, sose thangthe bo, mephun me-et bo, nangli arjutha. Jasemet pini itum ahemtun along itum achor atum kiri akanghon hala en. Pini arni nangli narlo sini bahera dampo. Lapen ajo hem kevang abangke chingki ke thangthe, ning chingsam pen ingnek ne, apor chipipe hem asor aphan pulote hala henlo, jasemet ning duk alam ke. Lasi Bible along ilitum aphan kipu ta lahenlo, nangtum chinghonnon. Alangli akachehodai asonthot le nangtum chinghonnon. Lasi jasemet Bible along ilitum langdam pulo tangte, pini pirthe monit atum akachepachor parup, ilitum pachor parup ahemtun pulo tangte, jasemet ke Arnam aphan kephere ra kedo ahemtun anlo kenangsot. Pini arni itum langdam nang isi ahemtun along. Arnam chori pu ason ta halabangso ahemtun along kepondet do. Arnam odri pu ta halaso ahemtun along do. Arnam klemri pu ta halaso ahemtun along klembom pulote, lake Arnam ahemtun kalilo. Nangli hem along nangli ketar ason di. Pilo Christ is the head of the family pusi itum tarji. Bonsitame labangso hemtun along jongsi Khristo si ahemphu lo le pute Khristo aning hang ason pensi dothak nangji, hala aphansi Arnam aphan kaphere hemtun pulo mate godly family pulo. Pini labangso hemtun along itum a-poster tarji, itum a-photo tarji, Christ is the head of this family pusi puji, bonsitame nangli neli ning hang atengsi labangso hemtun dothak pulote lake Arnam aning kedokde hemtun lo. Nangli laso poster tar sita tarnak si mandetpo. Lasi korte lapen ingjir atum dak Arnam alam pen itum aphan kipu ta lahenlo je, nangtum lahin lahin chinghon non. Arnam aphan nangtum angsong bira labangso hemtun along chibo cherap non pusi pulo. Lasi pini arni itum langdam nang pirthe along sonthom a kapachor parup do. Isi ke sacrament marriage pusi pulo. Lake bang Catholic atum si klemlo. Halabangso hemtun pen ajok Arnam ahirjume van pusi alangtum kroilo. Lake nelitum jok sitame lasonsi kroilo. Lapen ako la-anchot ta kali, isi abang ke lake kopilo ma pulote contractual marriage pusi pulo, lake chingki chethanpo, amethang aning hanglote che-en chedopo. Jo lason jasemet la Western country alongsi labangso apachor parup ke dobom. Si jasemet non nangli lapen neli keman nangji ahemtun ke lahenlo je covenant marriage pulo, kachechak apachor parup pulo. Pini Mathi along dengpi 19:6 along jongsi nanglitum langdamte ladak theklongpo, covenant marriage ke lahenlo. Haladak kachechak do. Di Arnam itum aphan kithi pen pachekak kithi ke neke nangpenansi manverji. Lapen la-anchot ta kali, kithi nephan nangpachekak kithi ke neke nangpisosi manverji pura Arnam angno Pastor Babu pen ajok itum aphan pangrisi, iri pache-otsi itum aphan pachechaksi pachor parupji. Halabangso kachechak ke lake Christian hemtun mate Christian marriage mate covenant marriage pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, jasemet nangli lapen neli kematha nangji ke halabangso pachor parup. Pini arni itum pachor parup-etlo, chechak-etlo bonsitame osomar inut banghini nangdo pangchenglo pulote ilitum ke akachekak doji, lain lain kachebohong doji, lapen lain lain chidia seroi kavi ahemtun doji, la pulote Arnam aning kedokde ahemtunlo. Lasi korte lapen ingjir atum, jasemet nanglitum aphan pini neli kevan alam ta lahenlo. Ephesus along dengpi 5 angdengso 22 lapen 25 an jongsi nanglitum langdam pulote ladak ta itum aphan theklongji. Di lason pen kaboche ahemtunsi jasemet Arnam aning hang ta lahenlo. Pini nangtum aphan neli dak lasonsi vanlo, Assamese pensi vanlo. হে ভাৰ্যাসকল, আপোনালোক যেনেকৈ প্ৰভুত তেনেকৈ নিজ নিজ স্বামীৰ বশীভূত হওক pusi pu. Lake pai atum aphanlo mate arlosopi aphanlo. Di, pisi pulo ladak, Arnam kosonsi mondoli aphan kachinghon ma lasonthot le pusi pu di. যেনেকৈ তোমালোক প্ৰভু যেনেকৈ নিজ নিজ, হে ভাৰ্যাসকল, আপোনালোক যেনেকৈ প্ৰভুৰ তেনেকৈ নিজ নিজ স্বামীৰো বশীভূত হোৱা। যেনেকৈ প্ৰভুৰ pulote koson ma, Khristo le kosonsi mondoli aphan kachinghon ma pu alam. Lasonthot le nangtum jok sitame methang methang apenan aphan chinghon non mate chehodai non. Pini Arnam mondoli aphan pen mate nangli lapen neliphan kapejokdetjisi alangli methang abang arpum chipidetsi labangso pirthe aphan inghonlo. Lasonthot akanghon le nangjok sitame nangpenan aphan mate nangli chor aphan chinghon non pusi ladak kepu ta lahenlo. Ako 25 along lasonsi pulo, হে পুৰুষসকল, খ্ৰীষ্টে যেনেকৈ মণ্ডলীক প্ৰেম কৰিলে, lake Khristo kosonsi mondoli aphan kachinghon ma, lasonthot le nang sitame nangmethang achor aphan chinghon non pusi pulo ladak Bible along. Lasi korte lapen ingjir atum, kachinghon alam jongsi ilitum thandam pulo tangte Bible along dopik khangjang. Pini arni itum aphan ahok akachinghon kalidetlo. Itum ahemtun along labangso kanghon avedetlo komarli. Labangso kanghon ingsamtanglo. Arnam itum aphan hastro along kepu ason akanghon ke itum along ingsamtanglo. Labangso kanghon kangsamhek pen apotsi ilitum aphan, ilitum ahemtun along problem dokoklo, conflict dokoklo, lahin lahin kachinghon seroi, kachibisas seroi avedetlo. Lasi korte lapen ingjir atum, jasemet Bible pen itum aphan kepu ke, itum akanghon chimitdetlo. Matthew along dingpi 19:6 along kepu abang ke, kithi pen pachekak ke tik ke pusi pu di. Arnam itum aphan eponpe tik ke. Labangso kanghon ke kai amat ne chinghonverji. Lapen nangphansi ne mathaverji pusi ilitum kachematha. Lapen itum kapachor parup along ke pirthe ajat ajakong pen sitame pachekak ke nang pusi haladak kepu, lake kithi nephan pachekak ke tik ke ne kechekak kelo pu kachechak pensi ilitum chepachor paruplo. Bonsitame labangso kanghon abang ke ingsam-iklo don atum. Pi apot ma Bible along ilitum aphan pulo. Isi Korin angdengpi 13:8 along nangle lang ta, "True love is never fail" pusi pulo. Ahok akanghon ke lake ketia ta mitme pusi pulo. Pulo tangte pini nangli hemtun along labangso kemitme akanghon do ma ave ma? Korte lapen ingjir atum, isi atomo nangtum aphan neli nangthanji. Risomar lapen okorjang banghini kebi acheng adu alangtum lasonsi garden along juidamlo. Garden along juidamdet pen aphisi halabangso arloso abang ke pinso aphan pulo. Ko nang jongsi nephan inghonde pute labangso tharve ethe nanglik pitha pusi pulo. Pinso abang pulo, tharve ke kopilo, ne nangphan lapu-ansi inghonlo je, ne sining achiklo along sita ne nangphan paklo pidetji pusi pulo. Lapu-an kachinghon lang ta don atum. Sining achiklo along sita pakloji ke lake impossible. Bonsitame because of love, kanghon pen apot lata possible lasonsi alangli pamanjisi aning anglo. Lapu-an akanghon keme pen latum chinghonsi che-en chedolo. Osomar atum chanri chanchailo. Aphi abang ke osomar atum mane office damlo, mane school damlo, lasonlo. Anke sarpi sarbura banghini vetsi latum me chinghi unbomlo. Sarrulo, amoi ta kesolo, banghini ta thur pame ta un-e lason ajatlo. Amatsi lason me chinghi unbom adusi kopi koson pen ne, akesar abang ke thurplutlo. Amatsi apiso abang pulo, sarbura, ne thur un-e, ne moi keso apotsi hala batlang angsong kebat atheng nangpaklo pitha pulo. Sarbura abang pisi pulo, sarpi buri nephan ketoi nangparlok tokrik pusi pu. Batlang atheng kali, ne jai nang-etur, nangso nangpajok-etji nephan nangtoi lotri pusi pu. Lasi korte lapen ingjir atum nangli matha tahai. Choklo ma, aphrang alang akechak ke pilo, sining achiklo along sita nangpaklo pidetji pusi pulo. Sitame aphi abang ke pilo, batlang atheng anparte sarpi buri aso kepakloji aphansi alang abang ke aning hangronglo. Hala abangsi unronglo. Korte lapen ingjir atum tangte lason pulote ilitum akachechak ake, itum apachor parup along ahok akachechak manlo ma? Ilitum matha damsi nang. Lasi chokche detlo. Lasi ahok akanghon pulote lake mitmedet nangji. Isi Korin angdengpi 13 lapen 8 along mo pen nangtum aphan neli pu-etlo. Dak pisi pulo, ahok akanghon ke kaiketa krepkre tang. Pulote pini arni itum along labangso kanghon ke avedetlo. Assamese pen lasonsi pulo, "প্ৰেম কেতিয়াও লুপ্ত নহয়, সঁচা প্ৰেম" pusi pulo. Ahok akanghon ke. Labangso ahok akanghon ke Hemphu Jisu Khristo si nangli lapen neliphan pilo. Lasi hastro along itum aphan kipu ta lahenlo. Kosonsi Khristo le mondoli aphan kachinghonjisi amethang apran kachipidet ma, halasonthot pini arni penan atum sitame amethang methang achor aphan, mate piso atum sitame amethang methang apenan aphan chipidet non, chihodaidet non pusi pu. Lapen la-anchot ta kali, Khristo le mondoli aphan kanghon asonsi penan atum sitame methang methang apiso aphan chinghon non pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, lapu-an kanghon pen kedo ahemtun lake Arnam aphan kephere ahemtun binonglo. Si korte lapen ingjir atum, nanglitum matha pametha, pini nangli lapen neli hemtun ahok godly family mansi dolo ma, Arnam ahukum ateng pen kedo ahemtun manlo ma, Arnam aphan kephere ahemtun mansi itum dolo ma? Jongsi kali le pute ilitum chematha damsi nang, itum hastro lang nang, lapen itum methang methang achor aphan, itum lahin lahin itum chinghon seroi pen ilitum labangso ahemtun ke Arnam aphan kephere ahemtun, Arnam ahukum angbong kedo kethak ahemtun kepamanji aphan le ilitum bor-ilo nang.